Любизар. Халық йыры исеме менән аталган кунакхана. Гафури районы үдәге Красноусол касабаһында бына 3 ел инде Любизар кунакханаһы эшләй. Төбәккә эш сәфәре менән шулай ук ял итәргә килүселәр, ундагы сит ил һәм Рәсәй рәссамнарының 19 буатта иҗат ителгән картиналарының репродукциялары аша башкорт тарихы менән таныша. Ул гына ла түгел, башка милләт вәкилләре ата-бабаларының үткәнен, 1712 елгы Ватан һугышы тарихын өйрәнү теләге менән кайтып китә. Киләһе ялмала һүҙебеҙ бер исемдән генә башланган эштәр хакында. Бында башкорттарның гына түгел, башка улар менән бергә һугышкан рус казактарының да хәрби формалары күрһәтелгән. Менә икенче һүрәткә күсәбез, бында шулай ук кирасир, унтер-офицер һүрәтләнгән. Күрәһең, анда инде аттар да, даже аларның да һугышка әзер менә шундый аттарды халыктардан һаклау өчен уларда ла киендергәндәр. Үзләре инде менә күрәһең, аларның бөтә обмундирование ныклы эшләнгән. Гафури районынан ел әйләнәһенә тиерлек туристлар һәм ял итүселәр өҙөлмәй. Кемдер бында минераль тоҙло шишмә һыуҙары менән дауаланыу, кемдер таулы йылғаларҙан кәмәләрҙә ағыу, кемдер төбәктең ҡабатланмаҫ тәбиғәте менән хозурланыу өсөн килә. Юлаусылар өсөн туҡталҡа ҡунаҡхана төҙөү ниәтенән башлана был эш. Ошо гостиницаны без нигеҙ таштарын 2012 йылда һалдык һәм уйлай башланыҡ нисә итеп исем атарға тип. 2012 ел безнең 1812 елга Бөек Ватан һугышы французларга каршы һугышка 200 тулу айканлы без үзебезнең гостиница исемде кушырга булдык, Любизар дип. Гафур районына туристлар бик күп киләләр, ошо гостиница туктайдар һәм улар һәр вакытта ла кызыксаналар, шуның ни өчен исем атауы турында безнең тышта стенала тахта таш куелган. Любизар һүҙе матур яңғырай да, хәтерҙә ҡала. Йөкмәткеһе лә эстәлекле. Рәсәйҙең төрлө ҡалаларынан килгән ял итеүселәргә халыҡ йырының тарихы, башҡорттың һуғыш ҡоралы уҡ һаҙаҡ тураһында һөйләнелә. Батыр хәрби-патриотик клуб егеттәре йәнән уғатып күрһәтергә лә әҙер. Туристларда улар шул картиналарды ҡарап күрәләр, беләләр, башҡорттарҙың рус казактары менән бергә ошо еңеүҙә бергә фиҙаҡар һуғыштары тураһында беләләр. Шуның өсөн улар һәр бер картинаны ныҡлы ҡарайҙар, уларҙың һәр бер аҫтында инде матур итеп аннотациялар бирелгән. Шунан һуң без номерҙарҙа буклеттар эшләттек, ошо темаға арнап, значоктар, сувенирҙар эшләтә башланыҡ. Райондың хәрби хәрәкәттәр ветерандары союзы Любизар Республика хәрби клубы ағзалары яҡташ эшҡыуарҙар 1812 йылғы Ватан һуғышы яугирҙәре рухына һәйкәл ҡуйырға ниәтләнә. Район хакимияте Красноусол ҡасабаһының төп майҙандарының береһе мәҙәниәт йорто алдында ер бүлгән. Бейеклеге 3 метрдан ашыу композицияның авторы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Республика Дан музейы ғилми хеҙмәткәре Илдар Шәйәхмәтов. Ул хатта безнең 7-нче Стәрлетамаҡ кантоны Уфимский губернияның Юрматы и Табын ырыуы башҡортларынан 2 полк һуғышҡа киткән. Без аның архивтан белешеп, хат яҙҙык, архивтан яуап алдык. Списоклары ла бар, әле бик ҡыҙыҡһыналар, потомоклары ла бар, анда ауыл исемнәре бар, ауыллардан киткән фамилиялар бар. Шуңа бик әүҙем ҡатнашалар кешеләр. Һәйкәл ҡуйыу тик йәмәғәт башланғысындағы эштәр менән тормошҡа ашырыласаҡ. Буласаҡ һәйкәл урынында тиҙҙән төҙөлөш эштәре башланасаҡ. Ҡоролманың 2 метр тәрәнлектәге нигеҙе таш, ҡырсынташ, бетондан ҡойоласаҡ. Фундаментный блоклар була. Монда таш була, таш өҫтөндә ореолы тора. 28 полк безнең башҡорттарҙың ҡатнашҡан бинде. Ошо полктарда Стәрлетамаҡ уйызына кергән 47 йорт. Бында инде мәсәлән безнең Сәйет баба улы һуғышсыларла кергәндәр. Минең атай бабайҙар да унда һуғышҡандар һәм еңеүгә өлөштө күп индергәндәр. Шуның өсөн дә менә ошо бүйük еңеүҙе, француздар өҫтөнә еңеүҙе мәңгеләштереү маҡсатында ошо һәйкәлде төҙөйбөҙ. Ҡунаҡханаға исем биргәндә халыҡ йыры, уға бәйле тарихи ваҡиғалар бүтән яңы эштәргә юл асыр тип башына ла килтермәй Ханнан Вәлиулла улы Ишмерҙин.
Бүген ул башкорт тарихын, ошы ер тарихын ер аша ныклап таныту, төбәктә туризмды үстерү эшенә әүдем кушылмакчы. Бұл һәйкәлгә без һәр вакытта байрамдарда, ошондый искә алу тантаналарында, башка төрле милли байрамдарда үзебез килеп сәскәләр халасак без, атай-бабаларыбызды искә аласак без, уларның мәңгелек дандарын мәңгеләштереп, яшьләргә лә өйрәтү максатында ошо һәйкәлне төзибез. Уларның шәҗәрәһе төбәктең абруйлы кешеләренең береһе Лотфулла хәзрәт менән бәйле. Лутфулла хәзрәтте намаз вакытында атып үлтерәләр, мәсетте яндыралар. Иман йорты туздырылган авылдың укымышлы нәселдәре репрессиялана, әмма халык рухи яктан таркалмай. Хәзерге вакытта Лутфулла хәзрәттең варислары Мәмбәтовтарның 2 титтә буындан торган шәҗәрәһен тергезгән. Хүдебез Ырымбур өлкәһенең Красная гвардия районы Егәнлек авылыннан Мәмбәтовтар гаиләһе турында. Менә беренче Аккубак 1773 ел туган. 1782 ел. Üçüncüsü Akdavlat 1784 ел туган. Dördüncüsü Akbulat менә 1783 ел. Үлгән еллар моның. Бишенче малае Иждәүләт 1789 ел. Исламгол Завадный Харунжи булган. Лотфулла хәзрәттең 5 улы була. Шуларның Мустафа исемле улыннан киткән нәселде Хаҗи Әхмәт Мәмбәтов тукымынан тулыһынча репрессиялайлар. Тәүге катынынан етем калган 2 үсмер улларын басуда эшләткәне өчен янәһә лә етемдәрнең хезмәт көчен куллана дип ялу ягалар уга. Әбейме әйтәйинде, безнең әллә инде дә байлык булманы ди, 12 хыярыбыз булды ди, 5 атыбыз булды ди. Шунан харыкларыбыз күвине гел яланда йөри торгайны. 40лап харык, улда байлыгын 40 харык. Шуның аръягына ди, без ди кеше кушманык, бер вакыт тула ди. Кайгы кешеләр бит кеше яллайлар ди. Куып чыгарганнар өйдән. Бер нәмәһен алмай сыр ялангас 5 бала белән урамда явын ява ди. Көз урамда утыра. Шуна Гавит бабай сыгала икән күрешә бит инде, агайынла күрешәләр. Куй, агай менән еңгәмде ап керәм, чәйсерәм. Бахырлар явын ява шыбырлап тышта утыралар. Менә бай булып шулайтып утыра дин. Шунда үләрлек. Мин еңгәм менән агайымды ап керәм. Мине утыртыннар, мине бергә алып китәләр, китеннәр. Мин аларды ап керәм. Ап кергән, ашаткан, эсергән балларын без бер нәмәлә юк. Ул жалу итмәһә бер хөкемдә аларды ит алмай. Жалу булган теге өстенән күрә алмаган. Илек тә бар бит, хәзер дә бар. Кулак мөһере һугылгас Хаҗи Әхмәт Мәмбәтов Казакстан далаларына китә. Чимкент калаһы эргәһендә бер кышлыкка барып, ер өй казып яшәй башлай. 5 балаһынан бер улын кадактар урлай. Икәүһе һәм үзе кадак yerендә ятып кала. Хәләле Рәхимә 2 балаһы менән туган яктарына яшәргә кайта. Мәмбәтовтарның шәҗәрәһен әлеге мәлдә Хамарда яшәүче Мингазим Мәмбәтов архив мәгълүматларына таянып төзегән. Башкортстанга ла менә 10 ел тамназа сак беренче барып сактык дигән бак. 13 ел китте инде. Менә Калтай неткәс Самара шунда Уфага барып йөришеп белә башладык. Адайты без Башкортстанда беләбез, что Уфа Башкортстан дигән химак йөришеп белешмәдек. Шул ни әле алакы 10-15 ел инде шу нитеп тыңлап иштеп Башкортстанда күреп бездә калышмай бит, битус калышмай бигрәк тә белгә килә бит. Шуны нитә башладык, изучать итә башладык. Мәмбәтовтарның шәҗәрәһе хәзер 8нче буын исәпләнә. Егәнлектә авылдар эреләтелгәнгә тиклем тик Мәмбәтовтар гына яшәгән. Уларның фамилияһы 1827 елда туган Ак Мәмбәттән башлана. Безнең фамилия шул Ак Мәмбәттән киткән. Элек исем генә булган. 1827 ел ул туган. Аның һуң инде Алтын Хуҗа минем картаем Галиасканда туган елы юк. Ул где-то 1890 ел бәйбәне дип мин уйлыйм инде. Минем атаем Буранбай 1932 елга
И менә без 4 бала, и безнең менә бала сага инде. Лотфулла хәзрәттең мәсетен яндыргандан һуң бүгенгәсә егәнлектә мәсет төзелмәгән. Шулай да халык диндән язмаган. Ағайыным барла мулла, барла укый, барла ошо диндин юлында йөргән кешеләр минең ағайынларым. Инәем дә укыны, картнәем дә, әбием дә укыны, бабайлар инде күптән укынылар инде. Безнең бәләкәй сакта инәемнәр яшенеп укыны. Инәемнәр, әбиемнәр безгә килеп, без аулак, өйгә кереп яшен укый. Без укырга бартак, Алла бар тиһәк, безгә 2 куйдылар, Алла юк тиһәк 5 куйдылар. Йөрәкләренә курку һалынган Мәмбәтовтарның күбеһе элекке заманда бөтә ил буйлап таралган. Күптәр Урта Азияны һайлай. Шулардан Асия Мәмбәтова гомер буе ситтә яшәй, хаклы ялга сыккас, егәнлеккә кайтып төпләнә. Сит ердә һәр сак Амур дарьялары тигән йырды йырланым ти ул. Амур дарьялары борылып ага, ул ярата борылып агырга. Мин яратам якын дус ишләргә, сым күңелемедән йырларга. Нәсел ебен барлауда Мәмбәтовтар бага тиклем ирешелгән уңышларда гына туктарга йыенмай. Улар репрессия елларында бер һүзһез гаип булган Мәмбәтов Дәүләтколдың Казак далларында урланган тугандарының да язмышларын асыкларга ниятләй. Актамыр кебек бөтә илгә һибелгән тугандарды эзләй улар. Белемле еңер тигән халык. Башкортлар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-rbn.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.